petite vieille. Dans les plis sinueux des vieilles capitales, où tout, même l'horreur, tourne aux enchantements, je guette, obéissant à mes humeurs fatales, des êtres singuliers, décrépits et charmants. Ces monstres disloqués furent jadis des femmes, Éponine ou Laïs, monstres brisés, bossus ou tordus. Aimons-les, ce sont encore des armes. Sous des jupons troués, sous de froids tissus, ils rampent, flagellés par les billes iniques, frémissant au fracas roulant des omnibus et serrant sur leurs flancs, ainsi que des reliques, un petit sac brodé de fleurs ou de rébus. Ils trottent, tout pareil à des marionnettes, se traînent, comme font les animaux blessés, ou dansent, sans vouloir danser, pauvres sonnettes, où se pend un démon sans pitié. Tout cassés qu'ils sont, ils ont des yeux perçants comme une vrille, luisants comme s'ils trouvent l'eau d'or dans la nuit. Ils ont les yeux divins de la petite fille, qui s'étonne et qui rit à tout ce qui reluit. Avez-vous observé comme un cercueil de vieilles sont presque aussi petits que celui d'un enfant? La mort savante met dans ses bières pareilles un symbole d'un goût bizarre et captivant. Et lorsque j'entrevois un fantôme débile traversant de Paris le fourmillant tableau, il me semble toujours que cet être fragile s'en va tout doucement vers un nouveau berceau. À moins que, méditant sur la géométrie, je ne cherche, à l'aspect de ses membres discordes, combien de fois il faut que l'ouvrier varie la forme de la boîte où l'on met tous ses corps. Ses yeux sont des puits faits d'1 million de larmes, des creusets qu'un métal refroidi pailleta. Ses yeux mystérieux ont d'invincibles charmes pour celui que l'austère infortune à l'état. De Frascati défunt Vestale et Namouré, prêtresse de Thalie, hélas, dont le souffleur, enterré c'est le nom, célèbre évaporé, que Tivoli jadis ombragea dans sa fleur. Tout m'enivre, et parmi ces êtres frêles, il en est qui, faisant de la douleur un miel, on dit au dévouement qui leur prêtait ses ailes, l'hippogriffe puissant, mène-moi jusqu'au ciel. L'une, par sa patrie au malheur exercé, l'autre, que son époux surchargea de douleur, l'autre, par son enfant madone transpercé, tout aurait pu faire un fleuve avec leurs pleurs. Que j'en ai suivi de ces petites vieilles, une, entre autres, à l'heure où le soleil tombant, ensanglante le ciel de blessures vermeilles, pensive, s'asseyait à l'écart sur un banc, pour entendre un de ces concerts, riches de cuivre, dont les soldats parfois inondent nos jardins, et qui, en ces soirs d'or où l'on se sent revivre, verse quelque héroïsme au cœur des citadins. Celle-là, droite encore, fière et sentant la règle, humait avidement ce chant vif et guerrier. Son œil parfois s'ouvrait comme l'œil d'un vieil aigle,
Son front de marbre avait l'air fait pour le laurier. Tel vous cheminez, stoïque et sans plainte, à travers le chaos des vivantes cités. Mère au cœur saignant, courtisane ou sainte, dont autrefois les noms par tous étaient cités. Vous qui fûtes la grâce ou qui fûtes la gloire, nul ne vous reconnaît. Un ivrogne incivil vous insulte en passant d'un amour dérisoire, sur vos talons gambas d'un enfant lâche et vil. Honteuse d'exister, ombre ratatinée, peureuse, le dos bas, vous côtoyez les murs, et nul ne vous salue, étrange destinée, hybride d'humanité pour l'éternité mûre. Mais moi qui de loin tendrement vous surveille, l'œil inquiet, fixé sur vos pas incertains, c'est comme si j'étais votre père, aux merveilles. Je goûte à votre insu des plaisirs clandestins. Je vois s'épanouir vos passions novices. Sombres ou lumineux, je vis vos jours perdus. Mon cœur multiplie et jouit de tous vos vices. Mon âme resplendit de toutes vos vertus. Ruine, ma famille. Ô cerveau congénère, je vous fais chaque soir un solennel adieu. Où serez-vous demain, Ève octogénaire, sur qui pèse la griffe effroyable de Dieu?